Lali buha peragak balwal dia kata acara pemeringu ati ta channel YouTube YKB Hidu Anakalan pada pawatarang ya na pulo ni Mauri malah dia kata habaya. O Mauri mapamalangu kinangaramu bamuoga ma kaloga tak dalu murukuma tak dalu parama ma hengiladu. Tarah naya mabuhangu pamarangu ya na pulungumu dutu daki ma kama peku pangak dawainya kama pahalaku ya tamurukuma tak dalu ngarani Maurihu maulaku ya na habayang. Amin. Udah dibuha napulung na perang data rahnaya wal na ta renungan wasiat na judulna remana napata namadama kalung napaita data huratu Matius sampul namu pajar namu nama wina na lingon bina Mauriye huliduda remana panajarungu taragi tau farisi dikta tau saduki. Udah dibuha na dang na tau nama tama tapin parama waing pangadangu makalung. Tapa pangada da pamarama kaka kamarama pakalungu duma na napin parama duma na tau dang. Takada da pemanya pada taka tapin parama ladangu ya napahaga da. Dahaga da tau dama pahalaku iale nama dama kalung taparama. Bada da tarung kaka bisa jalawal bada pakerung tahuru pata dama kalung. Ngerana nahuru pata korupsi na palapung na pakana dang oling kapikolinya na padaong na mebo padowi ya tapin param tanaw na kadang namda tapin param takada iyang kiring manguha napata nama jan harus bapahalaku ya nahuro napata nama kal napulungo na parang tarah na ya napatakanya na pangerang na Mauriyo. Napatakanya na huro na pata na nataw farisi dig nataw saduki. Nataw farisi dig nataw saduki ya. Tali de kalebu kamabisa badawongo pangap. Namadama kalungu tataw da. Nataw farisi yera kalib to Yahudi. Na malal pangada niya ngera na hukum Taurat takaheka ya napahalaku na ta muro gane napapataka da tatudang tidi ka na pega ma mampakerung takalimaw rewit takaheka ya napahalaku mera yala na kom saduki dudaya kalibu imam kapalang takabogo na terkemuka takadal parhaya menangera na mankit bal na tomat uang tamat ye kadigano Mauriyehu na panamo daha daan hakolan aptompa dakeri ya na hur na pata tau farisi diktaw saduki kapigara na napatiki da yayala na pahalak kan paerong gara na patiki da digande na pahalak. Udah dibuha nangera na napanajer ang tapata nam da makalung. Dan namu dama bata pahalaku ya ta mu. Lal pa ihukung ya nangera panajer mo bainya tamuro da. Duma na bahaganya napata nam da makalung. Aptompa na iruda tahuru pata na mahajalo. Dan bisa mawawainya na kalua mehad. Ya kadik na kalua ni Muri na mawoda makangu kalua patahaganya na hur na pata ng dam kalung untuk papahalaku yan hur na pata na makalung uta muro. Na kalua walong limaw iya kadik na matulod.
na mawoda pangadang makalo. Amen. Mala de kata habaya. O mauri lalangu ya na lara na hurupata na mahajaluru na paita mata karaha murukuma. Tulugama talara na pabuham. Aptompa bamahajaluru. Nangahumu ya kalika na matadi kalua na matulugama kamamadung tahat dari pawai. Talalengara ni mauri yehu maulaku ya na habayang. Amen. Udat buha denau na kena pulung na perang datarah na ya namu ya kata subscribe kata bari ya taul dak lida taul lidang.